Hingke tini Maharajani hamjamung bai nono omo haike subawi nung boma hai matong hai nin bwkhao. Maharajana tam kok kwchana musung nung. Maharajana da kaham kene. Hingke tipra motha sorkaro phaimani boma hai matong hai nung. Kaham matong ha. Agi rogo BJP IPF sorkar rok omo haike waisasik nono chura subakha. Subaya. Subang kai. Hingke kakani mung tamung kha. Chandrakuma Debormana. Hingke kakani mo paran mung tamung kha. Badu Chandra para na. Khubai Tulasigor Nandakumar andaro khalayo namo. Hingke kakano belai hambai. Hingke takhoknorok tini je mairum baglai phaimani abo biang baglai phaikhe abo kisa songno saikhna redi saimangkha sanai. Hambai. Sing tini Tulasigor block bai khobjak tini Trichigrambaри ADC village ni 2 number ward o Badu Chandra parao sing tini bai 5 poribar bakha tini watini bagi jeng tebo bangno tongmani bagi manliya horbo ongoi thangka watini bagi naisingma aboni bagi jeng khanarogo nainaiana hingke Maharajani daigimung bai jeng phailemmani tipra mothani hingke tini tiprasa borok kami bisingo tabugo baksa borok masaya manui yangui tongo aborok nono jeng naiyakoi sabo masaya rok tongui tong jeng aborok no rutugui jeng tubalai tonglaio chini je suktui chini je mantui hingke ang tekaisa kok kwchana muchungo kebo IPF ti BJP CPM tipra motha hinui tonglayakarui jeng joto tiprasa thansa hinui tonglaikhe belai hambo ang lukurokno ang koina muchungo phailedi jotono Maharajani naharmung jeng joto thanjani mario jotono phailaijadi okongno ang sana muchungo jeng joto pal baksa keno samung tanglainai nini ani hinakarui tamoni himba jeng jomaisi kisisa o jagao si jeng nini ani hinlai tonglaikha hingke jeng bahai ke hamnai aboni bagui jeng joto thangjakai samungma tanglainai Maharajani daigimung omono hingke amsuk kok sabaino ang ani kok mwthagano tini horbo ongkhaba jengbo thalainani nok hachal Maharaja ayoloktu tiprasa ayoloktu hambai.